Si semenn apre semenn nou pe fer letour lil, se parski nou toulede, nou konvinki nou pei pe al ver enn nofraz. Nou pei pe al ver enn katastrof. E nou pe dir sa 2 an apre eleksion zeneral 2010. Aler ti prezidan Larepiblik, linn kit sa parski li enn vre patriot. Nou ansam dan Rimet parski nou le sov nou pei, parski nou kontan nou pei e nou trouv nou pei par lafot Ramgoolam pe al lor resif. Pei pe al lor resif, me kapitenn ki pe fer? Manze, bwar, danse, jalsa. Sa kou rod li London. Li fou pa mal anwo. Dir mwa enn lot pei kot enn premie minis inn mele ek Makarena Party. Donn mwa enn lot premie minis, dir mwa enn pei kot ena enn premie minis, dan so pos ena paspor so pei, dan lot pos ena paspor britanik. Donn mwa enn lot pei, pena. Ramgoolam pe konport li kom enn dimoun iresponsab. Pena respe pou nanye. Nek vwayaze, amize, tret sa pei la, koumadir, so dibien pou li ek so ti klik dimoun. Se akoz sa ke ou trouv Anerood e Paul inn refer Rene pou sov sa pei la, pou aret Ramgoolam, pou anpes pei al fer nofraz. Skandal lor skandal lor skandal pe vini mem depi 2005. Lalis skandal, mwa, ziska dime matin la, ankor ena de skandal la. Rose Belle pe vann enn saser, enn park surf, 350 arpan, lor la osi pe prepar magouy. Lot kote, CNT pe manipil tender pou favoriz enn dimoun, tailor-made tender, koupe sir mezir. Kot ou gete skandal, kot ou gete koripsion. E pourtan, Ramgoolam ki li fer li, li amenn kanpagn kont direkter lodit. Direkter lodit, toulezan li prodwir so rapor, li kritike kot pe kokin, kot pe gaspiye. Zame inn ena dan Moris enn premie minis, so minis de finans Duval, so minis Baichoo, se pa konbien lezot minis, zot tou amenn kanpagn kont direkter de lodit. Olie netway pei la, olie anpes kokin, olie anpes gaspiyaz, zot amenn kanpagn kont direkter de lodit. Law and order, zot ki la la. Bann madam sirtou, kisannla ki santi li an sekirite dan Moris zordi? Toulezour ou lir lagazet. Toulezour krim, toulezour violans, toulezour kokin. Ah, misie le Premie Minis e le komiser de polis dir ou kriminalite pe bese. E ou? Ladrog, la inn al dekouver la, depi 5 an, tou enn sistem inport ladrog depi Madagaskar. Pa 200 milion roupi, 500 milion roupi, touy sa bann zenes la. E ou kone ladrog, li azout a krim sa. Sa bann malere ki tom dan ladrog la, zot bann viktim, me kan zot pena zot yenn, lerla ena kokin, lerla ena violans. Se poukwa nou redemande, Anerood e Paul inn redemande enn komision lanket. Nou le kone ki manier gro Derek la, seki inn dekouver la, ki manier pandan 5 an, pena lapolis, pena l'ADSU, pena NIU, pa ramas linformasion, apel sa intelligence gathering, pena. Divan zot lizie, enn dimoun ki ti ena enn ti lakaz, li, an 2, 3 an, li ena enn sato, lizie pa ouver. 5 an, inn touy nou bann zanfan. 5 an, inn touy sa pei la ek ladrog. E azordi, personn nepli santi li an sekirite. Skandal partou, personn pa an sekirite. Ladrog, aster la kan ou vinn lor lekonomi Moris, mwa mem, Anerood, Vishnu Lutchmeenaraidoo, mo depite Kit Siang, nou ti pe dir zot, fer atansion, bez la pe vini. Sa kriz dan Lerop la, fer atansion, Li pou vinn ziska nou, mama, se misie zounou. Misie Xavier Duval. Dir ou bann profet de maler, bann oizo de maler, aster so koze inn sanze, inbesil la. Enn nilite, Xavier Duval kom minis de finans, enn nilite. Ti akiz nou profet de maler, zordi beza pe vinn lor nou. Zordi lekonomi pe ralanti, GDP growth pe ralanti, somaz pe ogmante. Zordi ou get bez dan touris, bez dan konstriksion, bez dan offshore. Li ti bizin eskiz li, Xavier Duval, vizavi mwa, vizavi Kit Chong, vizavi Anerood, ti bizin eskiz li. Pa inn pran prekosion ki bizin pran. Inn dormi, letan tsunami pe vini. Aster la, bien tar. Bien tar. E beza pe vinn lor nou. E la, get enn kou. Travayer pe sey debat pou li gagn so konpansasion saler. Travayer, vev, orfelin, andikape, zot bizin gagn konpansasion saler, la bann pri inn ogmante, linflasion inn ogmante. Lot kote, travayer servis sivil, zot pe debrouye pou zot gagn bon PRB. Zis dan saler la, zot pou al ogmant pri lesans, pri diesel la. Pankor donn ou ou konpansasion saler. Pankor donn ou PRB, fini koumans repran. Toulezour ou lagazet, zot met lartik dan lagazet, ah, pou oblize ogmante, pou ki oblize ogmante? Ou ankor pe pey hedging STC 4.7 miliar. Par lafot sa inbesil de Jeetah. Dan enn lot pei, Jeetah ti dan kaso sa. Dan enn pei dign de se nom, enn demokrasi dign de se nom, Jeetah ti bizin dan kaso rann kont lor sa hedging 4.7 miliar la, pardon. Nou ankor pe peye lor sak galon, lor sak lit lesans, diesel ki ou pe aste pou taxi, pou moter bato, pou ti motosiklet, lor sak lit, lor sak galon diesel, lesans, nou pe peye pou hedging de Jeetah. 1 roupi 25 par lit, nou pe peye. E nou pou peye ankor, sipa konbien bann ane, mwa. Ou pankor gagn ou konpansasion saler, ou pankor gagn ou PRB. Zot fini koumans pare pou repran li, zot. Nou warn zot, pa zwe ar dife. Sirtou kan nou pe koz lesans, diesel, pa zwe ar dife. Lekonomi pe al, inn fini rant dan gran, gran difikilte. Se pou sa, pou tou sa bann rezon la, ki Anerood e mwa, nou dir ar ou, pei pe al fini, pei pe al fer nofraz. Bizin sov sa pei la. Bizin tir Ramgoolam ek so lekip pou nou redres pei la e pou netway pei la. Dayer, de bann ane de sela, eleksion 2010, nou MMM, nou ti gagn 44 poursan. Travayis avek MSM, 50 poursan. Kouma dir, Pravin fek dir, me depi ena sa lalians Travayis MSM la, Travayis inn ale, konbien zot ena zordi? 40 poursan, pli ba ki 40 poursan, mwa mo dir, Travayis par limem. Boukou pli ba, zordi zour. Si li pe gouverne, li pe gouverne gras a transfiz. Aste dimoun. Laont. Aste dimoun. Se poukwa nou, nou dir, an 2010, se lalians MSM Travayis ki gagn eleksion. Zordi ena zis Travayis avek so detrwa transfiz. Se poukwa nou dir donn eleksion zeneral. Donn eleksion zeneral. E si zot pou tarde, le pli to eleksion zeneral, le mie. Me si zot pou tarde, donn eleksion vilaz e eleksion minisipal. E ou la, ti vot lalwa, dapre lalwa, ti bizin ena eleksion zeneral, pardon, eleksion minisipal e eleksion vilaz an 2010. Zot sanz lalwa, zot vote, fer li vinn 2011. Nou ariv 2011, resanze, tir 2011, met 2012. Ki koumsa enn pou ale ar nou la? Se enn viol de la demokrasi, exakteman kouma so papa ti fer apre 1969. Parey ti fer. Cancel eleksion minisipal, cancel eleksion vilaz, ranvway eleksion zeneral. Pa kapav kontigne koumsa. Se poukwa mo remersie zot pou zot mobilizasion lakot se swar. Selman, anmemtan, mo leker fer mal ler mo gete ki kantite difikilte, dimoun ankor dan difikilte lelong lakot. Mo fier ki Anirod, mwa mem, Pravind, nou'nn fer boukou pou sa rezion lakot, pou sirkonskripsion nimero 11 ant 2000, 2005. Me dilo pa pe gagne. Dilo pa pe gagne. Larout, aksidan pe kontigne ena. Nou, nou ti ena enn lide, fer enn lot simin pou dezanklav sa lakot la. Inn blok proze la, pa'nn fer nanye dot. Toultan Ramgoolam koumsa li. Blok proze li kone, fer proze li pa kone. Zordi aksidan pe kontigne touy dimoun. Enn zour pou ena enn gran maler, mo swete mo gagn tor. Me enn zour pou ena enn gran maler lelong sa lakot la. Taler la kouma mo pe vini, pa lafot dimoun la, me nou ti deryer enn bis individiel. Me li pe arete partou, partou. Bien danzere. Lakot, larout la pe lonz lamer. Sofer la arete, dimoun desann, dimoun monte. Kifer? Parski pena fasilite. Enn zour pou ena glisman terin dan sa rezion la. Enn zour pou ena move aksidan. Me lerla bizin dimann kont sa bann dimoun ki touy proze ki nou ti ena, san ki zot fer enn lot proze dan so plas. Me pran pasians. Pran pasians. Ler pou revini pou bann rezion abandone, pou bann ti vilaz abandone. Ladan pena kominote sa, hein. Kan lamizer la tape lelong lakot, dan bann ti vilaz, li tap lor tou kominote sa. Li kapav tap plis lor enn kominote ki enn lot kominote, me tou soufer. Be ler la pou revini, kot ou gagn enn gouvernman MMM, MSM ki vremem, nou pa nek zaze kouma Ramgoolam, nou. Nou travay. Vremem, nou, nou ti put people first. E vremem, nou pou fer samem. Eleksion vini sa lane la, eleksion vini lane prosenn, eleksion minisipal, vilaz vini avan, si li vini avan, nou donn zot sok de zot lavi. Eleksion minisipal, eleksion vilaz, nou balie sa sink minisipalite la, marke, garde mo pe dir ou. Nanye nepli fonksione. Lavi dimoun an danze. Dan mo prop sirkonskripsion, mo basin Rose Hill, ou bizin gete, nepli ena enn minisipalite. Donk, pran enn pasians. Dezan inn pase, Ramgoolam pe amenn sa pei la ver resif, ver nofraz. Se pou sa ki Aniroud e Paul inn refer remake 2000, pou redres sa pei la e pou netway sa pei la. Mersi pou zot latansion. Pran kouraz, mo partaz zot lamizer, lamizer dilo, lamizer transpor, lamizer somaz avek zot. Me nou ler pou sone anouvo pou Bambous Virieux, pou sa sirkonskripsion la e pou Lil Moris an zeneral. Mersi pou se swar.